flya. So hai no hai ofung ko sang zorawo kai to kok ni bagi no ni buskango te ino mo belai khatung khaza ke hai no hai lai bo hap lai sa phadi koplai ke kai to kogo kuplong lai na juni kai to belai kaham ni bagi bochuno hamzaku yakaria kibia. Hallelujah. Fadi kodo ku keseng lai bo hab lai na share khai lai na elamba ganana lai na. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kaito kaham. Mini khairok ma hamzak ma pai flya. Tini chengtang ite bu tong tok tai. Abono seng sering layana. Tei cheng tam tong mani borosok pai kya. Abrong ite bu seng kuthuk ke buzi layana. Osrap sa zorawo. Hallelujah. Kaito kaham. Mini khairok ma hamzak ma pai flya. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sung elamba kluk lai nai Ephesians chapter 2 verse 11. Ephesians chapter 2 verse 11. Hallelujah. Ephesians chapter 2 verse 11. Fighting gesang puila kaito no hambai na lai grawana. Afa non belai ka hambai fong ka sang zorawo nang haina hai shap ka hamro mani bagai. Nang kibia nang yakaria. Alai tong thogyo zorawo. Afa non hambai ruwo. Te babag ya faro. Klai tong nai chungjo tono. Te ang sakbai tang ni tani ya faro. Lo nung use klai tebu ni mung kuchu ni bagai. Kana kro nung tebu koto ko frang di. Hake por tebu buju ni mung no kuchu klai manani. Fanin tani ya faro baba. Belai tong thogyo. Apply Jesus by Kafan in the Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ephesians chapter 2, verse 11. Ephesians chapter 2, verse 11. Okay. Merem ini betang. Okay. Cisha. Hallelujah. Praise the Lord. Norok buini borok engi asai rok. Okay, norok agi bobuti tamo abono wan sugui naidi. Okay. Sakno sako razak hanai judai rokse. Norokno sako razak ya hano. Okay. Tamsa. Don't forget that you Gentiles used to be outsider. Okay. By that you were called uncircumcised. Okay. By the Jews who were proud of their circumcisions, even though it affected only their bodies and not their heart. Jews rokongke kungsugu. Tangke borok sakuranai bodol hanai. Okay. Te aboni bagino tam khlainga ke Jews rok borok sakurana hini berai proud ang fano. Okay. Te borok a sakurazak ni bagi chungno bengai fano. Aro tam sa borok ni je sakurazak wan abo borok ni busago simis mari engo borok ni bkhao bai kun slaijak mungkrei. Don't forget that you Gentiles used to be outsiders. Okay. Tar manen oro जों Jews the Gentiles ni compare खालामनो थांके. Okay, Jews sabo. Jews engka Abraham ni hoite. Okay, bosong eri paite je bosong achai kha. Okay, a bosong no Jews bosong khunjago. Fiaba chunga bosong khobjagya. A bosong ba chini lenden krei. Okay, tangi hinke chungke Gentiles liglagai. Sengkai tono bu Kiria, kai tono bu Colombia, sagni muchungma
sak tong thokma aron pai leng laijak. Okay. Abo hai borok chungke. Tar mane tamo kaitono surine bodol ang sabo Jews kaitono suri arok sab tongmani chung. Okay, Jishu Christo painan islai sekang. Jishu Christo sungsaro asai painan islai sekang boba hai tongmani Jews rok ngka ba. Okay, kaitor bai halok. Chung Gentiles rok ngka ba kaitor bai mungsa len kri. Kalaisa kok baita buzilainani bagi. Angagi bo share plaizak. Norokaina hai muito manpi kana. Amo sugno buzilai gramana. 12. In those days you were living apart from Christ. Abani bagi na sengtamo kun lenden kri kaitur bai Jishu bai. Haksal ma chung. Okay. Verse 12. You were excluded from citizens among the people of Israel, and you did not know the covenant promises God had made to them. Okay. You live in this world without God and without hope. Sung bahake tong lai mano sung saro mungsa khatung ma krei. Okay, mungsa khatung ma krei ke chung tong lai mani. Afro noro Kristo by haksal jak. Okay. Noro afro okay phatra sa ngai tong mani. Noro afro kaitoni songjak borok rokni bisingo klaya ngai tong mani. Buji khana ble. Jews rok sakurao. Okay, chala rok brong ni private part ni bukur ramani. Abono no sakurao no. Abo prun simi sengjaka Abraham ni simi. Okay. Sengjak te joto Jews bosong. Abosong ti asai ne rok joto no. Okay. Abo hai no klai klayu. Piaba chenga bodolo kri. Sentamo haksal jak. Kono lenden kri kaitor bai. Chini dunia wo cheng sak motok tui sak musung tui salayo nenglayo. Okay. Abo hai. Okay. Norok patar sa ngai tong mani. Mane cheng nok bising niya. Outsider. Nok bising ko lenden kri chini. Pataro. Sida leda pata. Abo hai ngai tong mani cheng. Cheng Gentile sengjak seng Jews bo songo khomjagya. Cheng Gentile sengjak nairo. Okay. Afro kaito ni songjak borok ni bisingo kelaya. Senga kaito ni songjak bo songo kri. Okay. Selected kaito je chongi namani. Abodolo seng kri. Okay. Bele leta pata ngi seng tong lai wani. Verse 13. But now you have been united with Christ Jesus. Kok hebo se tabu. Kok kotor tong thokjak nai kok ta mungke. Seng buku ranai, saku ranai bodolo bukuri. Kaito no khulomnai bodolo bukuri. Pura ligi lagai leta pata ng phano. Jishu Kristo phaimani bai. Te kaito Jishu Kristo no lama hisabe ro hormani bai. Tai Jishu Kristo tei je ari tongmani ari no nori khibimani bai. Chung tam kha tamokhe norok salsa haksalo tongnai rok. Kristo Jishu bai thansangei tabuk. Kristo thima bai gana to buzakha. Amen. Hallelujah. So chung Gentile senjaknai rok sini na shikma. Yang uyang aba hai khlai thai krai. Sini na shikma kaisa khlai thai. Sini na shikma sabung ke Jishu Kristo. Tangai te kubun rok te bosong rang sai manya. Just bang rasi teng bro. Chung especially boro outsider pataro nok bisung kun lenden krai. Seng pataro sida liglagai. Nak arjang ni juggoya. Okay, seng kai taro khulumya. Sak musung tei sak motok tei hai no lata padang lai jaksang. Tamu khe ni sao. Norok salsa haksala tongnai rok. Seng haksala je tongnai rok. Kaitor bai kri ngui tongnai rok. Okay, Kristo Jishu bai thansa ngei tabuk. Kristo thima bai gana tubjaka. Tabuk seng Jishu Kristo thiyei thangai basa mani. Jishu Kristo thei kosok mani. Aboni bagi se seng tau boro haksalma tongmani
fataro tongmani gana to faijaka nog bisingo si togjaka जों बहायनो busani atongthai amanthai abo yafar zakatabu sabni jare Jishu Kristoni jare. Amen. Hallelujah kaito kaham. Amen. Among bagino ini kuma borok sao tangi Jishu always Jishu Jisuni jare no kaito no kongo hami man piro. Jisuni jare no seng pataro lera patangi tongmani nog bisingo mahabu. Jishu Kristoni thैनि जारैनो काइदर जोंनो गोबाङै नावो Jishu Kristo kok khanamani bagino जों kok khanayano गोबाङै नावो काइदर so जों तिनि गोबाङै नाजाकमानि kok जों kok khanamani ya Jishu kok khanamani Jishuni thै कसकमानि Jishu thैमानि Jishu थाङै बासामानि आबोनि बागैसे जों लेटापाटा फानो Jishuni जारै जों गोजोंखा गाहामोंखा kok khanनाय खबजाखा काइदर जोंनो गोबाङै नाखा बिनि नखुंनि खलायखा Orochini credit na jagnai kung suk jagnai musa phano kure okay tini kungma borok kerong okay tini kungma borok okay oma hayom hema khlainai naji seng mungsa khlaima bai kai toro sok paya mungsa phano khlaya seng Jishu Kristo su beba khlayo Jishu Kristo beba khlaika samung pai rekha seng tab kai toro khong sok paikha abuni bagino o zorawo mungsa se khlai kai toro bai kaham hanjakna ni bagino takafradi nang tini already kaham Jishu Kristo ni jare tabuk samung kaham khlaidi abo kaitor ni mungkusuk ni bagai amen samung kaham khlai kaitor bai kaham hanjakna hinile mungsasuk khlaina ni bagai takafradi tabuk nang samung kaham khlaidi tangi khlaina hinke nang Jishu Kristo ni jare kaham sok paikha Kwthar sok paikha no khongo sok paikha tabuk samung kaham khlaidi tangi kaitor ni mungkusuk ni bagai abo kaitor bai kaham hanjakna bagai ya kaitor ni mungkusuk no khlaidi nang kaitor ni mungkusuk khlaidi samung kaham bai tangai kaham sok paikha kaham no khlaisidi Kwthar sok paikha Kwthar tongsidi hamjak nayo sok paikha hamjak sidi hamjak mungo sok paikha ba hamjak sidi tabu amen hallelujah aba hageno but now you have been brought near to him through the blood of Jesus Christ Jishu ni thei bai sing tabu gana sok paikha kaito ni gana aga sangaro porimau sung tam nok laikha haksal ma tongmani outsider tongmani okay patani borok tongmani kok khanaya tongmani ligila gai tongmani lada pata tongmani fiawasu lada pata no asu ligila gai no asu shitra no asu khamya no au patalo lada pata klaijak no Jishu Kristo paikya kok khanaka thei kosok rokha theikya thangai basa kha bebak ari gringi thangka Jishu kok khana maulai bai sing kok khana nayo khomjaka amen Jishu thei kosok mani bai bo thei mani bai thangai basa bai जों tabuk kaidor nokhungo to paijaka जों boroni kaidor nokhuni aun bagino church nung sak sak no okay majra tardi tajolidi sitra kata nokdi somso ganang kata nokdi nung kahamse sabni theibai Jishu kok khanamani jare aboni bagino bukha udrumudur tangdi tongthokdi tanginke nung belai hamsa jakse hallelujah nung belai kaplaise nung belai kahamse Jishu Kristo jare nung samung kaham khlaima bagiya to Jishu ni jare asa kaham position mangkhaba tongthokdi kaitor muno koso khlaidi hallelujah praise the Lord so obahakino verse 14 chodotam sujak tong Christ himself has brought peace to us okay he united Jews and Gentiles into one people when okay in his own body on the cross he broke down the wall of hostility and separated us so tamni henke judai bai buini borok no dofa kaisa sanamui Christos sungno Kwthar siwo okay borok kaglai rui kena ari sanamui tubumani a berano Christos Jishu bini busak bai sabaikha okay hake puilan simino kaitono surinai bodol kaitono suria bodol okay abahai kaini bodol ngui aringi tonglai mani a arino sabai kibika okay a arino bebagno sabai reka sabongke Jishu Kristo bini busak baikhe okay tabu buni borok okay nijini borok nite krei
Kebangma bodolya tabuk bodol kaisa se tabuk. Oke tabuk Jews Gentiles aba hailia. Tabuk tamungke sang Jisu Kristo tu nukung kaisa nok kaisa. Abose. Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Bini khairok ma hamzak ma paiflaya. Okay. Aboni bagi no faidi. Jeng mekha odru mudru nglai thekri tong thok tai. Phiaba sang khel khlai nai ke nugo Jews rok tabuk bo Jisu Kristo ro poitu khlaya. Okay. Boro kaito no sui nai, kaito no lob nai. Hai pano se. Boro tabuk tamung ke Jisu Kristo no asai phaikya boro bisas khlaya ko. Abo Jisu Kristo ngjagya boro. Abon bagi tam khlaikya boro Jisu Kristo ro buthar kibla kya. Hain blana. Israeli borok no to Jisu no buthar laible. Okay. Phiaba sabni bagi phai joto ni bagi phayu, borong ni bagi phayu. Am bagi Jisu Kristo angla ni borong ni bagi phai masi. Borong anu siniliya. Na tabuk tangi aba hairong kha. Abo bohai no Bible no answer jak tongo. Abo tini sanghai nai muito khlaiane baksa bono bujiya khona. Sang abo elambak porona thangke sangnogo. Orosang Romans chapter 11. Romans chapter 11 verse 25 sang porikenogo. Romans chapter 11 verse 25. I want you to understand this mystery, okay, dear brothers and sisters, so that you will not feel proud about yourself. Some of the people of Israel have hard hearts, but this will last only until the full number of Gentiles comes to Christ. Naidi tabuk jeng Gentiles ro complain rena khe rimano. Mane tomuno aba ke wanchu laikheta. Tangai Abraham no simile ma chong khapru. Joto no chongui mayada. Tangai Abraham ni bosong no simi sakura roi chongjak bosong khlaikya. Jengna ko khobui mayada. Okok ro sung salaiman kamo. But okok salai ni jore aro buji jangai tongo. Takugrok oro bising ni kok tongo. Angabono norok no sawi man rana nayo. Norok abono sawi man ke norok sasung belai siu hnei wansugla. So sasung siu hnei wansugla. Okay. Tomono saiman kage. Akok ng kauma hai. Tamo akok. Next Bible verse khuluk di. Okay. Oro tamsa akok tamo kangke tangai Israeli borok ro Jews rok tabuk phano Jisu no poito khlaya. Borok Jisu asai khani bisas khlaya ko. Naisingis tonglai ko borok. Borok Jisu no naisinglai tonglai. Tangai abo hai. Tangai abo hai kangke oro abo hai no sawo. Some tangai kangke but this will last until the full number of Gentiles comes to Christ. Okay? Chwng poito tabuk je Gentiles sanjaknai rok. Jews yasang Gentiles. Mane judai bosoni borok yasang. Chwngka Gentiles borok basijak buini borok sanjaknai abo rok chwng. Chwng buini borok sanjaknai rok Jisu no poito khlai baya sak jora. Klaisa kok bai ke o buini borok chwng Gentiles sanjaknai rok ni thani o kothoma kaham sogui baya sak jora. Israel ni mokol kanangi tongnai. Bolte borok Jisu no poito khlai maya. Borok Jisu no yes yasagya. Borok aba hayingi tongranai. Tangai chini thani o okay tabuk ta ang kothoma kaham khnawi ang slaijaka. Nang kothoma kaham Jisu ni kok khnawi nang slaijaka nang borok katalangka. Aba haike tabuk phano. Aba haike tabuk phano kothoma kaham khnayako. A borok ro kothoma kaham jepro khnabai nai. Afruno o je Israel mokol kanangi temon borok mokol phyogi rezak nai. Por Yohaneseng 26. All Israel will be saved. As the scriptures say, the one who rescue will come from the Jerusalem and will turn Israel away from ungodliness
And this is my covenant with them, that I will take away their sins. Okay. Tam saitong hake omo hai keno bebak Israel og motangjak nai. Israel og ni bagai already saved. Tangla kog raja kaito. Hibiya ang norok no ya kariya. Piaba tabuk ligilagai bathar jagi matongo. Pishapiring. Second World War rogo. Ha? First World War rogo. Bathar jaka. Burung bosta lakhs and lakhs gas rogo dawi bathar jaka Jews ro. Tangi asuk oroi puroi ako ngi matong ka hangke. Okay. Aka asuk kabang macaya rogo borok tangi mag gedali ka hangke. Tangi puila sabo aba hake ligilagai Chwng Gentiles ro. Tabuk Gentiles ro asuk Jisoo Kristo bai krengai kaitono lobo suribo. Azora ono Israel lo ketamo kaitono su khulumia. Kaitono khulumia mane no Jisoo no se borok accept khlaya. Borok Jisoo no poitokus khlaya. Sabo. Takpan su Jisoo no poito khlaya ko borok naisingis tonglai ko phayako chini masia phayako. Okay. So aboni bagi no Piaba borok tini ungi tong mane bo Poriwan Chwng 28. Okay, tamsa many of the people of Israel are now enemies of the good news. Kabangma Israel borok kothoma kahamno accept the klaya borok enemy right orota sarik chini Jisoo asa asayako mini kokta khnar desno aba haisi tabuk Israel. And this benefits you Gentiles. Aboni benefit tabu sab mani tong Chwng mani tongo. Sorry. Judai ro kothoma kaham khanayani bai. Okay, borok norok buini borok ni bagise kaitoni kena ari. Tamo khe kaitor chongma bai borok chusu songni bagise. Okay, bobai hamjago. Okay, angtesa English bisrai sareke poribanu. Many of the people of Israel are now enemy of the good news. And this benefits you Gentiles ni so. Borok tini kena ari ngi tongo kaitoni. Haikaba Jisoo no yasagya. Abo bai sabni benefit ge chini benefit. Okay. Yet they are still the people he loves because he chose their ancestors Abraham, Isaac and Jacob. Borok tini Jisoo no yasagya phano. Haipal kaitoni khasuksa. Tangi henke borok sabni bosong khobja henke Abraham, Isaac, Jacob ni bosong ni borok. Okay. Sabni bagai for God's gift and his call can never be withdrawn. Kaito ni gift, kaito je chongmani, kaito je goshimani, abo kundino rosa jagya. So Abraham no kogroza kibiya yakaria. So abahai no nai. Once you Gentiles were rebels against God. Verse 30. Tirisotam sujak tong serai nai. Salsat jeng kaito be haksal tongmani. But when the people of Israel's rebels against him, God was merciful to you instead. Okay. Tabo afro ke kaitor Israelok bai. Okay. Tamo ganakuk Israelok kaitor bai. Okay. Aboni bagai seng kaitor bai haksal. Tabo ke Israelok kaitor ni against seng kaitor ni gana. Tarmani tamo equal jagao tu finally bagai obo kaitor ni planning. Okay. Seng haksal ma tongmani afro Israel gana o Israel tabu Jisoo no accept kaya kaitor bai haksal. Okay, ozra ono sung tabu kaitor ni gana o. So tabuk tamo equal soman jaga sok paikya. Ang tango kongno sangke kisisa bujidi tam no Gentiles sen sabrok Gentiles sabrok Jews. Okay, abono srai engtheng hne share khlaimani se. Norok buini borok lok agi norok kaitor bai kena ari hakaba kaitor ni kok khnaya. Tamukhe jodairo kaitor ni kok khnalia engma bai norok tabu kaitor bai. Okay, maya sajaka. Amen. So borok maya sajak puru seng kok khnaya. Tabuk borok kok khnaya ngi tongo jora seng maya sajak ngi tongo. Soman nengka. Amen. So aboni bagino srai engdi Chwng talikha kaham. Chwng belai khe kaitono hambai rethai. Tangi henke Chwng outsider patani borok kok khnaya lerapata phano kaitor Chwng no kbakha hamjaka
mini nokungni khlaika sumjok susaka kwthar khlaika hallelujah kok kotor sajanai kono phano kwrwi kong sukjaknai mungsa phano kwrwi okay just kaitona hambai redi tabo kahamo sokpaika ba kaham mang khlai thangsidi kaham no mang sasidi kaham mang ya appreciate tangi henke जों जे manani joggoya je position oro sokpainani joggoya haibano klai sake jisu kristoni jare जों sokpaikha oboni bagui जों tongthok thai amen Ephesians जों thanglai peran faidi aboni bagui no जों verse 14 thaising poripur जों nukha He united Jews and Gentiles into one people when, okay, in his own body on the cross, okay, he broke down the wall of hostility that separated us this out. Okay, so aboni bagi no tabuk sing Jew sunjaknai rokbo, Gentile sunjaknai rokbo, joto no. Okay, Jew sunjaknai, Gentile sunjaknai, joto no tabuk, tamo hungkangke, okay, kaisa jagao kaisa nokongo. Bebak Jews rok no, Jishu no yasa yaba haya. Peter songo Jews no, haipano Jishu no poito klaikya. Paul, borobo Jews no, Jishu no poito klaikya. Borong no bising tinyo koto maka hamba pirzakha. Abun bagai bebak Jews no mokol kana abo haya kok na ya. Jews rong ni bisingo, okay, baksa, accept klayangai, tabuk, okay, kaitor bai kenari ingi tongu, ni samani se. Okay, o je kenari ingi tongnai rok, borobo panganang kibiro horjaglak, borok khairogui kebagi najak phinai amen hallelujah praise the lord so aboni bagai tabuk tongthok jaknai kok obono jesmanangra siten okay tabuk jios rok tam gui tongkha abo boroni phasingo yakare layan chung hamjagui najakna ni joggo tongmaniya kebagui najakna joggo tongmaniya yasagui najakna joggo tongmaniya haifano jisu kristo ni jare kebagui najaka yasagui najaka nokungni khlai najaka oboso sini tongthokma obono tuisi sing kaitono hambaira lai flaimang no tonglayana hallelujah praise the lord obakono verse 15 he did this by ending the system of law okay its commandments and regulation ni so obo bahaike bo khlaikyangke joto je commandments regulations kerong abono tam khlaikya sabai mani bisingtei haikeba paire mani bisingtei je borok khnai mayangi tongmani kerong rakhogui mayangi tongmani Jishu rakhok baikya kok khnaka okay abo baike o samungrok klai sakeno sakha okay babai thansa ngmatei dofa kwnei no kaisa khlaina bagui judai kerong khlaidi hinmarok no bebak shkamamui rabaikya omotui ke bo kwthar kani sao okay saboni bagui joto kerong tamo joto kerong je rajak mani a Moses ni thurtei abono shkamaui rabaikya okay tangai bo omotui keno kwthar kani sao tabuk kerong ya tabuk Jishu se okay kerong bai sengkaitor bai ya tabuk Jishu ni jare se sengkaitor bai am bagino kerong no kotor ke tanokdi Jishu no kotor ko nokdi kerong haino nin thani koplongui thangnai mane bahke kok nang tam mungna nang boro thangna nang bahke thana nang bahke himna nang abote extra ke nono kerong roi phurngna nang ya tabuk jepro Jishu Kristo phayo chubanai sok payo je jaga chubanai tongo a jaga extra ke okay bising hoyto chubanai tongo ke extra ka jaga heke tamlai aboro khawir na ya dekhiro khawir na ya heke ba latha ya phare na ya okay so agin ke tamo pori oi mohai se khlai dino mohai ta khlai dino tabuk ke tamo direct Jishu Kristo bai sing thansang mani bai chubanai Holy Spirit ni bisingo tongmani bai bising no hoyto no kaitor sono tabu direction ro through Holy Spirit amen ambange joto kerong tam khlaikya sakamawi khibirkha sakamawi rkha okay hallelujah praise the lord direct bukhaus theresu tabuk direct holongo ke roi buska ga beraya tabuk direct bising no hoyte se chungno okay tabuk kaito through Holy Spirit guide khayo amen verse 16 together as one body okay sungjo to tabuk nokong kaisa body kaisa sabni Jishu Kristo ni busak okay Jishu Kristo ni body sung tabuk Christ reconciles both groups to God by means of his death on the cross and our hostility towards each other was put to death abni bagino sung ojaga verse 16 nugu tamung ka ke Kristo cruso thima bai kena ari ang marok ngo okay sokomori rikha su kena bo krikha ari bo krikha tabo bebak Jishu Kristo cross thima bai abo sokomori rejakha cross ni bisingtui bo dofa
Kenino tansa kelai besak kaisa kelaikia. Ambaki tahu Jew seni bukri, Gentile seni bukri, tabuk tamu ke besak kaisa nokung kaisa se. Amen. Haleluya. Sama nini bodol, ani bodol, bini bodol, badadi seng nokung kaisa se. Sabri jari Yesus Kristus ni thini jari Yesus Kristus kroso thimani jari. Amen. Seng nok kaisa nokung kaisa. Yesus Kristus ni besak se seng tabuk. Haleluya. Hake oke borok no kaitor ni thani tubu khani sao. Okay, seng joto no. Tak borok ke kaitor ni nukuni kaitoro. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Verse 17. Okay, he brought this good news of peace to you Gentiles who were far away from him. Okay, and peace to the Jews who were near. Nisao. Okay, tamsa seng haksalma tonglai rok. Kaitor by haksalma tonglai seng Jews Gentiles seng jaknai rok. Okay, kaitor ni gana tu faizaka. Hake Jews rok no hongke ba. Okay, je gana to haksangma tebo kuplong kere kanai sao. Abo baino Kristo phai katha lai nani kothma kahamno jotoni thani pir phaikya norok kaitor by haksal khe tongnai rok. Okay, buni borok ni thani bo pir phaikya ni sao. Okay, English by tebo srai haksal tongnai rok gana to phaijaka tabo gana o tongnai rok hongke ba tebo haksangma kuplong kere jaka ni sao. Amen. Hallelujah. Verse 18. Now all of us can come to Father through the same Holy Spirit because of what Christ has done for us. Ambai tabu kaito ni kana wa sang bahai ke Jesus Christ ni jare through Holy Spirit phola ni jare. Hallelujah. Hallelujah. Kaito kaham. So kung sukjanai haikaba musasuk kokotor sajanai kere. Seng bebak na judai bai buini borok phola kaisa tui afari buskago phai manlai mani. Abo Kristoni bising tise phai mano dokhanable Kristoni bising tise seng kaitoni thani phailayo Kristoni bising tise seng deni kaitoni nukhongo Kristo kok nama baise seng kaitoni nukhongo Kristo thima baise seng tab kaitoni nukhongo. Hallelujah. Praise the Lord. Orte nini borok bini botol ani bodol hunai kre seng through Holy Spirit pholani bising tei. Okay, seng tabuk tamung ka ke kaitoni nukhuni Jesus Kristoni bising tei seng tab kaitoni nukhuni. Hallelujah. Tange Jesus Kristo bai thansang jagrok kok khananai rok Brong thani tamong ke kaitor through Holy Spirit pholani bising te brong guide khayo. Amen. Hallelujah. Keseng tabuk tola pori phai keseng nogo. Direct kok 19. Okay, verse 19 tamsa. So now you Gentiles are no longer strangers or foreigners. Hake cheng tabuk phatani borok buya, foreigner buya, stranger buya. Seng tamo you are citizens along with the all God's holy people. You are the member of God's family. Amen. Amen. Tamsa abo baino norok buini borok norok tei phatar sabo unglia nukhanable seng phatani borok lia. Okay, seng basijak bolia tamo tabu. Okay, seng phatar sabo lia ba. Okay, sinijak ya bo unglia ba. Tamo norok tabu kaitoni borok rok bai sak baksa ungkha pia kaitoni nokni borok ungkha. Amen. Seng boroni kaitoni nukhuni borok kaitoni nokni borok tongthok sidi church. Okay, seng tei haksalma phatarni basijak okay sinijagya abai boroklia seng tabuk chongui najak keplaisi okay boroni ke kaitoni nokni borok sam tongthokjak sadi ang kaitoni nokhungni se okay ang kaitoni nokni borok ungkha. Amen. Praise the Lord. Nang ang phatani lia kaitoni nokni se aga kaitoni nokni borok no kebo mesani manya kaitoni nokni borok no kebo okay bathari manlia tai. Okay, जों अब सागो सिमिसे माने बरक संनो हानां पिनां खालायमानो जों ताबु काइतनो नखुनि खाबा मलब्रम नि खाबा ओके जों सारो मेबे किसिसा कक खानाय मानो बा सातो पितो खालायजागै मानो but permanently जों काइतनो नखुनि खा मलब्रम नि खा आबो चिनि तंथकमा. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah tongthok sidi khapang srangni. Okay, जों tei phataniya kaitoni nokni kaitoni nokhungni se. Avakin seng tebo tola pori phakin logo together we are his house. Seng tabu kaitoni nok. Amen. Together, nisa verse 20. Together we are his house, built on the foundations of the apostles, okay, and prophets nisa. Seng joto no pal ke tabuk sabni nok ke kaitoni nok se. Amen. So building kotorma aro kaitoni nok ni nang kaitono naituna ta thangdi. Building kotorma okay. Aro kaitoni nok ni nang kaitoni naituna ta thangdi. Norok bo okay chong horok bai diari rok lomani a nok thayo. Sanamai tisa zakha
Kristo Jisu sak baithang okay nok busuni holong thai obai ka sao okay together we are his house sung joton palke okay tolaw sung pori phaiken no 21 okay we are carefully joined together in him sung joton tabuk sabai bobai gerengkha becoming a holy temple of the Lord haikeba sung klaisa kok bai ke sung saksa borok ni busak tabuk tamungke kaitore nok kotharse bose nok no beba kesarui tonai pia abuno subraini thani nok kothar snami tonai okay aro 21 amasuk sarai sarai ke translate anglia tamsa becoming a holy temple for the Lord niso chung tabu sabni okay Jisu Kristo ni fola kathani kaitoni nok katharse amen so nung nini busak okay ereng ni nung tawan sugdi nini busak Jisu Kristo ni nok kathar fola kathani nok kathar kaitoni nok kathar Jisu tongmani fola tongmani kaitor tongmani nok kathar se nini busak abun bagino nini busak no legila gai jagao tak gadaloi sidi nini busak kaitor tongmani nokse okay hallelujah kaitor tongmani nokse nini busak ngkeba daily nung bai kaitor tongo daily kaitor nono chubawi tongo kaitor nono hamzago amen abun bagino tabu kaitor no nang nini busaku jagar khaba bonomang tondi tiklai ta rohordi tini kumga borok je pro sakni muchungti sak motokti tongna thango apro kaitono tiklai rohormani siklayo abo abuni bagino sak motokti sak muchungti abai musasuk thayo taineng okay engage na ta thangdi abrong ta wansukdi nini busak kaitoni nok tharse haka tabu nang kaitono submit khlair ka ba kaiton nono lead khlaine kaiton nono tuidulai nang musung phano kebang ma hamyo nang tabu tai thangya okay thangi mayang sinai tangi hingkangke nang kaitor by naikol jagi tui dul jogi tongmani bagai amage fully sing submit khlaina nango kaitono fully control ya pharira nango nung control khlaisidi nung no boss nung no leader nung no beba okay nung no nising ya phar sugui renani nango amen so abuni bagai no sing aro tini tam srangi man laikya angke sing obono bujilai man laikya sing phatani tongmani okay sing tabo nogo sok paikya nogo sok paikya abu simia sing tabo kaitoni nog angkha okay paithak kok kisisa kok bai bujinani hingke sing phatani tongmani Jisu Kristo ni jari nogo sok paikya nogo simi sok paikya abo haya sing kaitoni nog angkha amen praise the Lord teisho sapiran khanadi sing phatarot phatani basijak tongmani Jisu Kristo thui thangi basamani bai nogo sok paikya kaitoni nogo sok paikya abo ya sing ni Jisu tabo kaitoni nog angkha kaitor boro hingke nini bisingani bisingose amen abuni bagino tongtok sidi belai talika kaham kung sukjak nai kre kaitono hambai redi kaitono mungno kusuk khlaidi ya appreciate di daily hallelujah amo sunung siting teas kolok ang share kanya tanglaka khaklai tinibo magnang ngliana buzima mangkhana serengkhana hallelujah tomono mangkha angkeba mungsasa kebo share khlaijak nai tore tong share khlaidi okay pari kaitono hambai relayane okay keplai kipini kongna seng serenglai manmani bagai Father thank you nung bless klaikya from kesang zoro hamari klaikya nung belai hambaya fa nung sungnoro koroksa no nini keplai kokbai nung bless klaimani bagai nung hamari klaimani bagai thank you Lord sung tong togo tangman nung sunu babak no sukrubi puranggo through Holy Spirit nini purangma nini naikolma nini tidulma enough chini langmao thank you Lord kalai tawai jotoni nukong jotoni personal broni samungo apa Jisu nin thui katana sarsao thank you Lord nintani yafaro in the mightiest name of Jesus amen okay koroksa question rokha ang omahai kaisa dormo okay mathangzak na bagay tamu khlaina nangnai kalaisa kok bai ke nini babu tongo abo sabo ke kaitor nung babu tong tutui te kebono dormo babu ta khadi nung dormo babu tong yawi arni ongkhori phayo maneno nung mathangzak bodolo okay so nini soi babung kha kaitor borok kaitor baisa sanamjak so chang saboni busa ke kaitoni busa okay nung kaitoni se busa kaitor su tongo kathang okay bo mia bo tongo tini bo tongo khana bo tongo nung bo mia bo kaitor busa tini bo kaitor busa khana bo kaitor busa
Okay nung kaitoni se bwsangke bo tei sabno dormo khawi tongmano kun dino nijini babu tongto tei kebno dormo khade khanaba khayana ble so nung bo haino a dormoni ongkhori phaidi soi bufa bwsani halogo phaidi gaboni bagui tamo just bwkhabai khe jisuno poito khlaidi bishas khlaidi jisu thwimano bishas khlaidi jisuni thwi kosomano poito khlaidi tei poito khlaio bwkhabai nungke sadinin bukukbai jisu nung sani subrai okay nung bwkhabai poito khlai bukukbai gosimani bai mwthangjakmung nini Roman chapter 10 verse 9 10 oba haikeno swijak tongo mwthangjakna bagui tamo ke bwkhabai poito khlaina nangnai jisuno subrai hini gosina nangnai haikeno mwsung mwthangjakha so mwthangjakmung abo nini bagui no amen praise the lord kaitor kaham okay norok tini je kok pijagui tongmo sajagui tongmo abo Christian dormoni kok ta halai abo Christian dormoni kok ya sung dormo kwrwi bofa bwsani halogo se amen chini babu kaitor chung bini bwsa so kun din nijini babuno dormo swnamya kebo phano so angbo dormo swnamya nungbo dormo ta swnamdi chung dormo bai kun lendin kwrwi chung borok hingkha bufa bwsani halogo obo enough hallelujah kaitor kaham hingke amo sunung siteng norok kebo share khlaijaknai rok miyase share khlai paidorok ba okay tomon tongo hingke to jora naimano yes poito khlaima bai simi mwthangjagui mano okay poito khlai bukuk bai subrai jisuno subrai hini gosima bai okay tei tamlo khlaijaknai tongba tam samungle khlainai ri kuphur kama bai bo sung kaitor mokolo kahamungui manya niramis chama bai bo sung kaitor mokolo kahamungui manya haike ba mungsasuk okay samung kaham khlaima bai bo sung kaitor mokolo kahamungui manya already kaham jisu Kristo bo kokhna phaikya bo thwikya bujaka lasima singsa khlaijaka khwtwi musujaka chini ngui bo beba kokhna baikya tabo a kokhna jago nung poito khlaidi okay Roman chapter 10 Rome 10 ni 9 bai 10 ok poriudi khulogui okay nung aro srai srai answer mannai mwthangjakna bagui tam swijak tong Rome okay 10 9 bai 10 okay bole hambai Rona nini sister hamjakse jisuni mung baikhe jisuni kwsa baikhe problem kwrwikha amen okay tei keboni mungsasuk sungjaknai rok tongkha ke sungdi ang chai toknai je mansak norokno answer ronani okay kaito kaham bini khairokma hamjakma paiflaya Subroto Tripura nung kahamse Jishu nono belai hamjago te Jishu thik kathar sago sarsao nukongo sarsao thank you Lord Subroto Tripura is yours I submit unto you Lord he is yours Lord thank you Lord for everything in Jesus name amen okay amen amen manjus obono kuwiko sangsaro ya kaksangma kaitorose so kaitorose kaksangma ba sangsaro bo nung kaksangi tongoi mannai kaitor ganang khe tongmani bagui kaitor ganang khe tongmani bagui nung sangsaro kaksangi tongoi mannai amen okay ani mung to swijak tongo channel ni bumung na ani mung okay so kami hingke to ang Bisramganj phaisingni hambai lolit molsoi kaitor nono hamjago belai hambai laibo phaimani bagui okay obaken kaitor ni kok khanadi tebu tor di kaitoro amen kaitor nono hamjago nung kaitor ni nokung ni se okay praise the Lord tekebo tongkha ke share khlai mano oh loli diabla na lonjit molsoi yes kaitor nono hamjago belai hamsa jakse okay kaitor nono ni nokuni borokno belai ke hamjago kaitor kaham praise the Lord tekebo mungsasuk share khlaina muchungma rok tongkhe joranai mano okay tomono kwrwikha hingke ang live close khlaisinai okay sarigo possible wnglag live o phainani so teini salo ang chai tongnai live o phainani but tini sarigo live panna tonglak
do tini sarigo lai panna tonglak ang teni salo sokpai sine laibo tini sarigo kaisa kerengsa jaga tangnai aboni bagui laibo sokpai manglak hambai okay belai hambai hingke am sunu siteng okay abo te kaisa topic Jacob ni kok haikebe James ni kok okay poito tong phano mane samung kri hingke ani samani kok okay so abo te kaisa abono tei kothok ke bujna thagai na hai puilan se mas sengphenai tabu tamuno possible hingke service rogo phaidi chogui kok salainai abono unono bujiri renai so bujia khe tongmani slai bujimani chako haideba na so service rogo phaidi samung tamo okay tobo ang kisisa buji drop sasiwano nang yasaginai mandrop okay aro samung saman te kaisa kok haiban tabuk nang bujina bagui laidi kaitor godal talangei sal sanamia bufangno bahaino damra rok talangei bufang sanamia kaitor bahake salno sanam sal mane pohorong di bufang wafang engdi okay mal mata engdi okay arok engdi bukuk bai simis declare khlayo hakeno a engkha bufang wafang engkha obono sing genesis nogo kaitor bahake samung khlai kaitor bukuk bai samung khlayo amen sing saboni busa sabai sanamjak kaitor bai aboni bagino tabuk thaisingo ang je bible verse samani poito khlaidi okay poito khlaidi bukhabai te bukuk bai ke jisuno subraiyung gosidi mane tamo nangabo samung no bufase bukuk bai samung khlayo nangba tabuk bwsangei bukuk bai no samung khlai mano okay so unjen sing normally samung khlai mano to sing yak bai thangai ma khlayo bata mathangjaknani bagui samung khlainani a samung ke nini bukuk bai no okay mokha bai ke buji suka poito khlai suka te bukuk bai ke subrai ni gosimani bai thangjak mung nini tala kaitor se bukuk bai samung khlayo pohorong di okay aba keno mal matang di okay arok ang di so srai ko so nang tam mathangjaknani bagui nini bukugo phan tongo kogo phan tongo a kok no kaitor John chapter 1 verse 1 porike sangnogo Christmas 2000 aba hayo asayo mane 25 December no aba hayo nei kun phana bible saijakre aboni bagui ang kebono encourage bo khlaya 25 December no kphawi tongdi hnei event sangobono tei kwbangma live o phaijak tei bobo bujirijak nang thangdi kwcham live video rogo habi naidi bujinai chini bagui Christmas daily se tangle Jisu Kristo tabu guai nogoya nini ani bisingo se aga Jisu Kristo jeto guai nog bisingoya nini ani bisingo se ba daily Christmas aboni bagui no date rwjakya bible 25 December o Christmas hanai okay 25 December Christmas hanai date tangi rwjakya hangke tabu Jisu Kristo phataro tongna bagui nini ani bisingo thasingon sing serangai pailayo sing saboni mondir saboni temple haike saboni nok sing Jisu Kristo ni nok se Jisu Kristo sani logi tongo hungke daily Christmas yadiba daily yaduba celebration aboni bagino 25 December Bible o Christmas ni rajagya tomung no okay tomung no nang abono no Christmas ni palai tongo to kokri palai di phiaba abo bai kuno kaitor khapur jangnai kaitor khasrang jangnai kri okay phiaba sing daily jepru Kristo gnang ke tongo daily jepru celebrate khayo ani jishwani logi tongo atong thongma daily abono se kaitor sajago abo haike tona bagi se Jisu Kristo no kaitor rohoro amen okay so srai khana hema tongo nini bumung tamo to nong salia p picture WATV ni rijak nini channel bumung khana bo ka khlayo nini question ni answer nang man khana
Hallelujah. Praise the Lord. Serai-serai dangka. Nang serai-serai hingga ang live close klai sinai. Reply ready. Okay, punukzak mani athara 1904 Bible ikok no tas kamadi tak kiwidi ni sao. Yes. Seng tangile Bible ikok no sekang lai ba. Tam dorkar. Tam dorkar. So sekang lai tekri. Nang mutas sekang di ang mus sekang ya. As sekang ya ni bagino soy answer no reka. Soy answer no nang man kana hai matango. Awani bagai Christmas bot no tuina nangya ang buzimani. Yes, okong saitong blang ba. Daily is celebration, daily is Christmas. Okay. Nang Christmas ni dino light jilik jalak, wahan pohon kotor. Hai mosalai tongthok mani abono tongthok mung hinya. Daily tongthok mani, daily Jisu Kristo ganang ke tong mani. Abo su celebration abo su tongthok mung. Okay. Even ang jotono okong sau already share khlaija wai kabang mabar oko maybe nang tini puila khanai tong khana. Ang nanobon request kayo kasam kabang video ro khologi khanadi tebo nung srai ngai. Paitha kok sasiwano je 25 December no Christmas angjak nai rok. Haike ba 25 December celebration khainai rok. Borok no nang 26 tarikh tei girja bisung nogla. Ama haike kothum lai mosalai mani January tei nang nogla. Abo December maso simeno nognai. Ba soy Kristo ganang ke tongnai rok. Okay. Soy Kristo ganang ke tongnai rok. Borok daily fellowship, daily celebration, daily kaito rok. Okay. Amagino as 25 December no simik. Okay. Tongthongmong ungjak nai rok borok abo 25 tarikh simino borok. Abo ni pore tei kri borok. Okay. Borok tei January kri, February kri borok tei kubon maso kri borok. Borok no nang 25 December simino nai. So bada di aborok no focus ta khaidi nang borok abo se sabono tama hamia sarani. Chini abo odikar kri. Bada di borok no borok life o tona ready. Nang kubuino saiman ka kubuyo tongdi. Elambago serai kubuino jepru saimanai ak kubui sisungno piogo. So kubui sabo Jisu Kristo. Tangi paikya daily chongbai tongnani bagai. 25 December simi tongna bagai ya. Okay, daily. Abo hakeno kabang borok kasai tongo. Shonibaro simisu khulomdi hinai tongo. Robbaro ya. Okay, daily sible. Robbaro kuthum layo. Robbaro service khaileo. Apni main reason tamo universal holiday. Okay, robbar ke holiday jotoni bagai abo simia Jisu Kristo thui thangai ba samani sal. Okay. Apni bagai seng Sunday o kabang ko kothum layo. Tei seng service khailayo. Ang shonibaro khulomke simino. Sombaro khulomke simino mo thangjak na ba hele. Mo thangjak mong to ang Jisu Kristo to simano shonibani bagai manya. Ang robbani bagai bo mo thangjak mong manya, shonibani bagai bo mo thangjak mong manya. Ang mo thangjak mong sokpai man Jisu Kristo ni jare. Nang mo thangjak mong sokpai man Jisu Kristo ni jare. Age Jisu Kristo no tui daily tongthok nani. Daily love nani. Okay, daily khapang sragai Jisu ganang kha ya prishan abun chin samung ya diba. Tama sombar, tama mongolbar, tama robbar, tama shonibar, tama shukrobar daily Jisu Kristo ganang kha tongnani abu chin duty. Sarai ndi. Hallelujah. So amo sungan sitang tini te live paiglak sarigo haina hai. Khana pungo possible dang saimenya. Tomon possible ke paine but sarigo ke paine. Hamai. Kaito kaham.